Ja, hoi, servus zu Cold Fusion. Es is widder an der Zeit für Indie-Horror. Auf geht's. We have lost contact with Gemini. Gemini, the new energy program. I didn't know it was so far along. That's right. Clean, efficient, single device, power the eastern seaboard for the next 2,000 years. We've got a research team working in secret. Last contact, they were close to done. Damn close. A week ago, satellite landed on Hope Pen. We're counting on you to get your arms around this Gemini thing. You and you alone. Watch your ass. Places like that, well, not just the cold that kills you. Okay, do bin ich jetzt. Und die Herrschaften haben mich scheinbar do ausgesetzt. Mitten am Nordpol, ha? Scheiße. Vielleicht hab ich Glück und ich triff en Santa Claus. Vielleicht wohnt er ums Eck. Des kannt ja sei. Jetzt werd ich erst einmal do reinschauen, ha? Es schaut ja relativ unbewohnt aus. Ah, do schau her. Automatische Türen. Oh, Beton. Net besonders einladend. Oh, die sitzt. Ja, was is denn des do? Liegt do einer? Verstehe. Der hat's eilig gehabt. Weg is er. Weg des. Jetzt werd ich mal do umschauen. Do is dunkel. Oh, kann sprinten. Er möcht von mir eine Keycard. Ich hab keine. Ja gut. Jetzt geht mal wieder die Suche nach Keycards los. Und mein Charakter hat nix dabei, gell? Keine Waffen und keine Taschenlampe. War das ja relativ schlecht vorbereitet. Ja, wie schaut denn do aus? Ich befürchte, do war schon lang keiner mehr. Und ich muss dazu sagen, ich spiel die Sach wieder mal blind, gell? Und deswegen weiß ich gar net, ob ich das überleb. Oh. Eine Keycard. Ja, do brauch ich auch eine. Scheiße. Es könnte natürlich sein, dass ich nach 5 Minuten schon stirb. Eventuell. Und dann wird's eine relativ kurze Folge. Das war der Schrank. Das war ein Windstoß. Ganz logisch erklärbar. Jetzt sprint ich mal. Oh. Es wird dramatisch. Und sie passt. Ja, da ist er wieder. Der Schlawiner. Er treibt im Luftschacht umeinander. Der Sauhund, der. Die Abstellkammer, ha? Für Gasflaschen. Was steht denn da? Ja, sag einmal. Das ist eine Unverschämtheit. Jetzt wollt ich lesen und sie treiben das Licht ab. Und ich Trottel hab keine Taschenlampe dabei. Da bin ich gekommen. Das heißt, ich geh da hinten. Oh. Eine Abzweigung. Das heißt da hinten, oder? Gradaus. Gehen wir da hinten. Ja, da ist ein stockfinster. Wobei, geht schon. Ja, es ist Blut, Alter. Und eine Keycard. Die zwoate. Na, seh schon. Do hat irgendjemand an schlechten Tag gehabt. An richtig schlechten. Und? Wo bleibt der Schocker? Tät ich gemeint, des erschreckt mich. War nix. Ach so. War des der Schocker, hä? Ja, was is denn des do? Verstehe. Do blick ich durch. Voll und ganz. Do bin ich gekommen. Gehn mer nach links. Na, sag das. Wahrscheinlich hab ich meine Keycard verbraucht. Wer stört? Ich kann mich net um die Ecke lehnen. Mer passen. Net, dass ich mich flüchten muss. Oho. Eine Keycard. Oh. Im Dunkeln lauert das Böse, oder? Meistens so. Kann ich mich gern haben. Ich schleich mich. Ich bin nämlich unbewaffnet. Do kann ich net besonders viel ausrichten. Ich tät mal sagen, ich muss auf der Hut sein. Hey, sag einmal. Was war denn das jetzt? Jetzt muss ich. Ja, wo muss ich hin? Da hinten. Oder zu der anderen Tür. Da war ja noch eine. Wo ist denn dieses Ding hier? Ja, wart einmal. Ja, sag einmal. Der hat doch grad da gelegen, oder? Das ist eine lebende Leiche, hä? Liegt das? Ja, sag einmal, musst du da rumliegen? Ich komm da net vorbei. Liegt, da is noch stolpert. Jetzt sprint ich mal. Jetzt schau ich mal da rein. Eine Keycard. Ja, bin ich blöd? Für lauter Karten. Brauch eine Flinte oder so. Wart einmal. Bissel Gas geben. Oh. Da vorne rennt dieses Ding rum. Eine mutierte Krabbe, ha? Dieses Ding kann mich ja gleich umbringen. Da muss ich mich nicht lang erschrecken. Oh Gott, schön. Stockfinster. Ach so, eh wieder. Der verfolgt mich. Okay, hat gepasst. Oida. Das schaut net besser aus. Und weit und breit keine Knarre. Scheiße. Security breach. Was? West Wing. Lockdown commenced. Ja, was is denn das da? Was is los? Oh Gott! Ich werd verfolgt. Wir flüchten. Oh, blute. Ich befürchte, ich bin gleich tot. Oh Gott, wo muss ich hin? Ich lauf mal zu. Und? Scheiße, das Ding frisst mich zusammen. Ich bin tot. Ja gut, ich hab das Abenteuer net überlebt, aber das gehört dazu. Bis zum nächsten Mal. Servus.